Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Zilyet. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. De zonm ki dapre rapor ti pe al fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé lavey selebrasyon lendepandans, in repas ankour apremidi e lakour i ordonnen ki zot rimann an detansyon lapolis ziska milye sa mwan. Prezidan Wavel Ramkalawan i fer lapel pasyonnen avek bann pei devlope pour ed bann pei pli pov pour konfront bann lefe sanzman klima. I ti pe koz pandan en forum mondyal o nivo an Otris yer. Osi dan bilten, gouvernman Britanik i lans en progranm sipor pour Komisyon Anti-Koripsyon Sesel. Sa i enkli plizyer mezir lasistans pour ed sa komisyon fer fas kont koripsyon. Deservi en demokrasi modern i tenm ki 7enm Lasanble Nasyonal i adopte pour son travay. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. De zonm sorti Glacis e Maldiv ki'n ganny arete avek sibstans eksplosiv pe rimann an detansyon lapolis ziska le 14 Zilyet, kan zot pou repas ankor devan lakour. Dapre rapor, sa de zonm ti pe al fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé sa Lendi, lavey selebrasyon lendepandans Sesel. Sa de sispe, enn aze 44 an e lot 50 an, ti ganny arete La Misère ver 11 er mwen kar dan lasware le 28 Zen, lavey lazournen lendepandans Sesel, avek bann sibstans eksplozif dan zot loto. Dan sa ka Larepiblik kont sa de zonm, prosekiter i dir ki zot ti ganny arete swivan lentelizans ki lapolis ti'n resevwar konsernan sa lensidan. Sa de zonm ti paret ankour premye fwa le 30 Zen, de zour pase, e zot in retournen ozordi apremidi pour demande ki zot ganny large lo kosyon. Sef Ziz Ronnie Govinden in refize akord zot sa demann, an dizan ki lofans ki zot pe ganny sispekte pour fer i tre serye. I dir ki si zot ti reisi fer eksploze sa stasyon petrol, sa ti pou okazyon domaz grav dan lakominote e osi andomaz repitasyon Sesel konman en destinasyon touristik a en moman kot sa lendistri i deza frazil. An plis, dezyenm sispe, sa zonm 50 an, ti'n deza ganny large lo kosyon dan en lot ka ki ti enplik zarm, pli presizeman fizi ki ti ganny trouve dan son posesyon. Sef Ziz Govinden in ordonnen ki zot kontinyen rimann an detansyon lapolis ziska le 14 Zilyet, kan zot pou retourn ankour. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer en lapel pasyonnen avek bann pei devlope pour ed bann pei en pe pli pov pour konfront bann lefe sanzman klima. Prezidan ti pe koz pandan en forum mondyal an Otris yer. I ti fer remarke ki Sesel pa'n zwe preski okenn rol dan resofman later, me domaz se nou ki pe pey le konsekans pour fot bann pei endistriyalize. Prezidan ti fer remarke ki Sesel in rezerv 30% son zone ekonomik eksklizif pour konservasyon lamarin. An plis ki sa, ansanm avek bann Morisyen, Sesel pe protez bann laplant marin dan en gran letandi lanmer. We're on the receiving end. And I'm basically making a plea to the developed countries, because all the expressions that we use as far as the environment is concerned, when we're talking of rise in sea level, when we're talking of coastal erosion, we're talking of what's happening to the corals, this is basically as a result of industrial development. And Seychelles, poor little Seychelles, with 100,000 people, with no great industrial development, when your glaciers melt, we suffer the consequences. We're saying there's got to be justice. There's got to be one sister country helping others, organizations helping those that are taking the brunt of climate change, of the pollution. I'm just saying, please bring about the change. We're tired of seeing those huge figures, billions. We don't want just to see beautiful figures on paper, in statements. We want to see action. E ver lafen bilten, nou pou pas en reportaz lo premye lazournen vizit ofisyel Prezidan Ramkalawan Lotris. Departman Zafer Etranzer in anonse ki in kree en unit ki pou responsab byennet bann Seselwa ki reste aletranze. Sa unit pou la pou reponn tou kestyon e pas lenformasyon avek Seselwa. Departman Zafer Etranzer in dir ki sa unit i rekonnet rol ki bann Seselwa ki viv aletranze i kapab zwe dan devlopman sosyo-ekonomik pei. Alors, tou Seselwa deor ki swete pas kek lenformasyon i kapab al lo sit web Departman Zafer Etranzer. Anmenmtan, i annan en ladres email ki zot kapab servi, e sa se diaspora.gov.sc. Zot osi kapab servi nimero telefonn 248 27077. Gouvernman Sesel in siny en lagreman avek en lazans ki afilye avek Lorganizasyon Mondyal pour Komers, sa se Sant Komers Enternasyonal. Lentansyon sa lakor se pour enplimant en proze apele African Trade Observatory isi. Sa i en sistenm ki pou fasilit lenformasyon lo komers ant bann pei Afriken. I pou osi annan en rol sirveyans lo lenplimantasyon en zonn komers lib lo kontinan Lafrik. I pou osi konekte bann komersan Afriken. Vis Prezidan Ahmed Afif ti siny sa dokiman lo non gouvernman Sesel e Sant Komers Enternasyonal ti reprezante par son direkter divizyon sipor progranm, Gerard Lynch. Gouvernman Britanik in lans en progranm sipor pour Komisyon Anti-Koripsyon Sesel. Sa i osi enkli en seri mezir lasistans pour ed sa komisyon fer fas kont koripsyon. O Komiser Britanik in zwenn avek Sef Egzekitif Komisyon Anti-Koripsyon kot son lofis Providence pour en donasyon laptop e osi sez ek latab ki pou servi dan zot bann biro. O Komiser Britanik, Patrick Lynch, i remet enn dan sa 12 laptop avek Sef Egzekitif Komisyon Anti-Koripsyon, May De Silva. O Komiser Lynch i dir ki sa donasyon ozordi i premye parti sa progranm sipor ki gouvernman Britanik pe donn sa komisyon pour asiste li dan son travay toulezour ki i fer kot son nouvo lofis. Sa i swivan langazman gouvernman Sesel pour ogmant lakantite dimoun ki fer lanket ki travay avek sa komisyon. I dir ki sa donasyon ozordi pou toudswit apre ganny swiv par sipor teknik kot bann eksper mondyal lo koripsyon pou donn sipor sa komisyon pour fer lanket e prosekisyon bann ka koripsyon. UK government is delighted to support the government of Seychelles and the Anti-Corruption Commission of Seychelles as we seek to make 2021 the turning point for anti-corruption in these islands. In the United Kingdom and in Seychelles, we see real public appetite for this work. People realise that every rupee that is lost to corruption is lost to schools, is lost to hospitals, and is lost to the life chances of the people here. The great news is that the government of Seychelles and the Anti-Corruption Commission are determined to reverse that process, and we are determined to support them, to take the money and the assets of criminals and to return them to the communities that they were stolen from. And that has to be a key part of the economic recovery. Economies that are fair, transparent and democratic attract investment that works for everyone. Lo son kote, Sef Egzekitif Komisyon Anti-Koripsyon, May De Silva, i dir ki zot byen apresye sipor ki zot pe gannyen avek gouvernman Britanik, an vi ki sa komisyon pe vin pli gran avek plis dimoun ki pe travay pour zot. In ariv at en moman enportan akoz nou'n met kat case kot AG's Office ziska ozordi. E nou pe kontinyelman travay lo nou bann ka, parey toultan mon'n dir. E avan lafen lannen, nou espere ki nou prosekiter pou an plas e ki nou, nou menm, nou ava konmans anmenn nou bann case kot zidisyer. Apard sa 12 laptop ki O Komiser Britanik in prezant avek Komisyon Anti-Koripsyon ozordi, i osi annan 12 sez e 12 latab, me nou'n ganny dir ki zot in fini ganny mete dan bann biro e nou napa drwa filmen dan bann biro sa komisyon. Deservi en demokrasi modern i tenm ki 7enm Lasanble Nasyonal in adopte. Sa tenm ti devwale dan en seremoni bomaten pour mark Lazournen Enternasyonal Parlmanter ki ti selebre avan yer. E pour sa lokazyon, Speaker e Deputy Speaker ti plant sakenn en kokodmer dan zarden Lasanble Nasyonal Ile du Port. Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne e Deputy Speaker Gervais Henrie i plant sakenn en kokodmer dan zarden Lasanble Nasyonal. Sa dan prezans Sef Egzekitif Fondasyon Bann Zil Sesel, Floquet Doglé, ki ti'n fer Lasanble Nasyonal kado sa de kokodmer. Sa aktivite ti'n organize pour mark Lazournen Enternasyonal Parlmanter ki ti le 30 Zen. Osi pour sa lokazyon, 7enm Lasanble Nasyonal ti osi devwal nouvo tenm, Deservi en demokrasi modern, anba ki zot pou travay sa prosen 5 an. Lo laport nou Lasanble pour bokou letan, ti annan en lafis ki ti lir Moving Towards a Modern Democracy. Ozordi, mon annan gran loner pour nou kapab inogir en lot tenm, en lot moto pour nou Lasanble. E nou'n adopte en nouvo lafis par lao nou laport, e sa se Serving a Modern Democracy. Sa i fer nou lentansyon kler. Nou Parlman ozordi i par dan en demokrasi modern pour Sesel. Nou rekonnet e nou napa okenn krentif e okenn ezitasyon pour dir ki nou pei ozordi i dan en demokrasi modern. E byensir, dan sa demokrasi, rol Parlman ki mon'n fer referans avek, i ganny anplifye, i vin pli enportan e pli santral pour gouvernans nou pei. E rol lezot lenstitisyon ki mon'n mansyonnen, i osi vin akote li pour fer sir ki nou viv sa demokrasi modern. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, i dir lefet ki kokodmer i viv pour de santenn lannen, i reprezant travay dir ki 7enm Lasanble pe fer. Dezyenm aksyon, se plant sa de kokodmer. E mon fyer ki sa senbol i egzakteman sa ki nou ti a kontan annan. Akoz plant en pye dibwa pour mwan i en senbol lavi e dirabilite. Ler nou plant en pye dibwa, nou plant li pour li reste la pour de lannen e de lannen. E parey ou konnen, kokodmer i viv pour de santenn lannen. So, nou ekspekte pour dir sa senbol pou reste avek nou, pou grandi avek nou, pou ranforsi avek nou, e anmezir i ranforsi, i a ranforsi osi nou determinasyon konman en Lasanble pour nou travay dan sa demokrasi. E osi mon dir en mo lo kokodmer li menm. Kokodmer i pye egzakteman apropriye pour nou akoz i en senbol inik nou zil e i reprezant lefe ki nou pei osi i inik dan lemonn. Speaker Mancienne i dir pour respekte gidans lasante piblik fas a pandemik COVID-19, in bezwen limit kantite envite kot sa seremoni. Msye Mancienne i demann tou manm e travayer Lasanble Nasyonal pour les sa tenm vin en sours motivasyon pour gid zot travay. Mon espere ki sa lokazyon i a ranforsi nou rol konman Lasanble e nou determinasyon pour kontinyen dan sa travay ki nou pe fer. Mon krwar sa bann levennman i vin konman senbol ki nou la, nou le nou travay kontinyen, e a lavenir nou le rod lo bann lokazyon, lezot lokazyon ki mark nou prezans dan nou nasyon e ki mark sinifikasyon nou Lasanble dan nou sistenm gouvernman. Ki sa tenm ki nou'n met par lao nou laport, ki nou pou war toulezour ler nou antre, e fot espere ler nou antre, nou zet en koudey lo li e nou rapel ki sa i vin motif nou travay dan sa Lasanble. E parey mon ti dir pli boner, nou pou aprezan pas lo sa reportaz lo premye lazournen vizit ofisyel Prezidan Ramkalawan Lotris. Ich freue mich sehr, Sie, Herr Präsident Ramkalawan, hier in Wien begrüßen zu dürfen. Ich danke Ihnen, dass Sie meine Einladung zu einem offiziellen Besuch Apre ki ti'n remersye Prezidan Ramkalawan pour aksepte son lenvitasyon, Prezidan Otrisyen, Msye Alexander Van der Bellen, ti fer resorti ki Sesel ek Lotris i devret devlop zot korperasyon plis, lefet ki le de pei i annan lentere komen e partaz zot leksperyans ki pou dan benefis mityel le de pei. Prezidan Ramkalawan, lo son kote, in remersye son omolog, Prezidan Van der Bellen, pour sa lenvitasyon e lakey ki li ek son delegasyon in resevwar Lotris. Prezidan in osi envit son omolog pour vizit Sesel. As you rightly say, it's the first time that a head of state from the Seychelles has officially visited the beautiful country of Austria. But of course, our links have been for many years. In fact, I know a couple of Seychellois who are married to Austrians. I must say, I was very impressed with the band. It was the most beautifully played Seychelles national anthem. In fact, I may even say that it was the first time that I experienced the national anthem of Seychelles being played so beautifully. So with my hand on my heart, really, the feeling was just great. And I was saying to His Excellency that yesterday we celebrated our National Day, and the anthem was not played as beautifully as it was today. So this is one area which we have already started discussing, the possibility of Austrian knowledge, know-how, for that to be shared with our musicians back home, with our national band, to see how we can raise standards and improve. Your Excellency, I wish, first of all, to say that when you called me a couple of weeks back, I was pleasantly surprised. I said, "What? I mean, the president of Austria wanting to talk to me?" But then straight away, and exactly as when we met, it was as if we had met in a former life. And the chemistry just clicked. And I really admire your leadership, the way you've been elected, even though you're the leader of a small party, but the whole of Austria felt that you were the best person for the job, and you and I know what it is to be elected by the people. And I've just gone through elections, but unfortunately, I got elected in October at the height of the pandemic. And so the task was, the enormous task that was set for me is still, in fact, we're still trying to put things together. I wish to reciprocate the invitation, and I would very much want you, Your Excellency, to visit the Seychelles. Thank you. And this is an invitation, and as I said to you, I want you now to move from quiet, from peaceful Austria, but to come to our beautiful islands and share another type of peacefulness, of quietness, and whilst at the same time, you will have the chance to see what we are trying to do in order to preserve the environment, in order to make our planet a healthy place for us all to live. There are many, many areas of cooperation between our two countries. Tourism, of course, is one area where Austria is a champion, but we are also a champion in Seychelles. But you can help us in the field of adding value, to allow tourists to get value for their money. And Europeans love Seychelles. So let's develop this relationship even further. This is one area. Tourism is one area. The environment, We will be going to COP26 in Glasgow later this year. And as two small countries, I think our voices need to be heard. And even in the conversation that we had 2, 3 weeks ago, well, slightly, well, about 4 weeks ago, we started talking about how we can support each other. And rest assured that Seychelles will seek the leadership of Austria as we go into COP26 and as we ensure that the Paris Agreement and now the Glasgow Agreement, the new one, that both countries, both of our countries will definitely benefit and provide a better place for our people, to ensure that there is continuity and the environment and the species are protected. In other areas, we already had the chance to talk about business opportunities. Our chambers of commerce must definitely meet, must definitely invoke the possibilities for Austrian investors to come to the Seychelles and to open up this area. So all in all, I'm looking at this visit as an opening for our small Seychelles. And I am sure that as we continue our discussions today and tomorrow, over lunch today, we will find other areas where we can definitely have a greater contribution from both countries. Dan forum o nivo ki'n organize dan kad 5yenm Some Mondyal Lotris, Prezidan Ramkalawan i dir ki annan nesesite ki bann gran pei devlope i fer zot par pour ed bann pti leta zil parey Sesel ki pe soufer konsekans devlopman endistriyel. We're on the receiving end. And I'm basically making a plea to the developed countries, because all the expressions that we use as far as the environment is concerned, when we're talking of rise in sea level, when we're talking of coastal erosion, we're talking of what's happening to the corals, this is basically as a result of industrial development. And Seychelles, poor little Seychelles, with 100,000 people, with no great industrial development, when your glaciers melt, we suffer the consequences. We're an archipelago of 115 islands, and every day we see that our islands are slowly being eroded away. So we will soon not be an archipelago of 115 islands, but of very few islands. So basically, our plea is, help us. As far as the financing is concerned, when we're talking of rock armoring, our beautiful beaches that lie at the center of our economy, without the beautiful beaches, Europeans would not be flying down to the Seychelles. The sea, sand and sun concept would not be there. So basically, we're saying there's got to be justice. There's got to be one sister country helping others, organizations helping those that are taking the brunt of climate change, of the pollution. And I'll just give you an example. In 2019, my son was part of a team that did a cleanup of the Aldabra Atoll. Aldabra Atoll, which Seychelles has given to humanity. Within a couple of weeks, they collected over 26 tons of litter, pollution. And that was collected on some beaches that would not have seen a single human being in decades. So it's from elsewhere polluting little Seychelles. And what is Seychelles doing? We're small. as far as the landmass is concerned, but our EEZ is 1.4 million square kilometers, making it bigger than Austria and even Switzerland. We've already committed 30% to conservation. Seychelles and Mauritius are now overseeing the joint management of Saya de Malha, and we have the largest seagrass bed there, which is larger than Switzerland. And you know the effects, and Jane just mentioned how the ocean plays a very important role. And again, we are protecting that for the world. So we are basically saying to the world, "Look at us, help us." This is the message that we want to send to the world. We are small, but we are playing our role, and we will continue to do so. The commitment is 100%, and the time to act is now. President, one quick follow-up question, 'cause, yeah. This is a message that you and other small island nations have delivered at one COP after the other, and we have repeatedly seen industrial countries failing to deliver on their pledges. They have caused almost all of the CO2 that's up there. You have caused pretty much none of it, and yet they have not delivered. Do you see signs right now that that's gonna change? Very briefly. Well, I'm just saying, please bring about the change. We're tired of seeing those huge figures, billions. We don't want just to see beautiful figures on paper, in statements. We want to see action. And I was very happy when President Van der Bellen yesterday said, "We have wasted 30 years." And I must say, Arnold, you're an inspiration. Thank you very much. Thank you very much. E sa ti forum o nivo ki Prezidan Ramkalawan ti partisip ladan, ki'n organize dan kad some mondyal Lotris ki Prezidan ti asiste yer. Sa size i osi anmenn nou a lafen sa bilten. Pour la, mon ava dir ou bonswar. Mersi pour swiv sa bilten e mon swet ou en bon wikenn.